Bize gelsin abi. 1,5 ton. Ha yine dönüyor ama. Orada abi indir biraz.